Hello, my wonderful people. My name na Uwa. For this video, I wan give una the update of the Nigerian guy wey delete yesterday for Modena. So, according to news, wetin happen to the guy? And according to person wey know the guy, wey come send me the picture of the guy and the name wey they know the guy put for area, e dey possible say no be that name dey the guy document. And Nigeria embassy concern for the matter. So according to news, dem say yesterday morning, wey come be Friday, 6th of May 2022, dem say around 10 a.m. in the morning, dem say police come go the house, make dem go control because of market. Dem say when dem reach the house, the guy come swallow eggs. The eggs wey dem indicate, I no know whether na normal egg o, or whether na egg wey market wey dem wrap be like egg na dem indicate. But dem talk say e swallow egg and e come make attempt escape through balcony for second floor. So dem say from there na e fall. But according to reconstruction, maybe the way e take fall, dem come dey control am. Dem say e be try come down, e come hold something, maybe wan come down step by step. But be say rain dey fall, e come draw fall for ground. Dem say e come hit e back for ground well well, and e head na e delete immediately for ground. So according to the person wey send me e picture, e talk say e name na God's Time. Na the guy una dey see so, e say e name na God's Time. Na only God come know wetin really happen to this guy, because according to news, dem talk say e be wan escape. So as from balcony, so as e hold something, maybe e wan come down small small. As everywhere dey draw, rain dey fall, e come draw, fall, hit e back for ground, hit e head, e come delete immediately. But according to the video of yesterday, those Nigerians wey come record am, dem talk say dem come dey pursue am dey go, na e draw, e fall. Na only God come know wetin really happen. But we thank God say when I post the video yesterday, so Nigeria embassy come see am, so dem come send person. So the person contact me this morning, say dem wan know wetin happen, dem wan know more, dem wan follow the matter. So the guy wey send me this person picture so, and the name wey dem fit take know am for area, so e agree make I give them the person wey dem send im number, so that dem go go Modena go do proper investigation. So we just thank God say Nigeria embassy don involve for the matter, but na only God know wetin really happen to the guy. May the soul of God's Time rest in peace. Thank you and remain blessed.